nyang taharapkan. Geutanyoe tameusapat bak majlis-majlis lagée nyoe, supaya geutanyoe neubri taufik dan hidayah lé Allah, baik dalam bentuk saboh keinsafan dan kesadaran, untuk timoh seumangat supaya sisa-sisa usia geutanyoe nyoe bermanfaat dan beruntung, yang pada akhir jih, akhir dari kehidupan geutanyoe adalah husnul khatimah. Nyan nyang geutanyoe harapkan. Maka dalam hal nyan, bak malam nyoe pertama mari tarenungkan kembali saboh ayat Allah nyang neupeuingat keu geutanyoe lam Al-Qur'an, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa innakum ilaina la turja'un." Gata-gata nyoe mandum tapike lôn cipta gata nyoe hanya sekedar main-main, keu gura-gura. Peue na tapike bahwa hana keumbali keupada lôn? Nyan neupeuingat lé Allah lam Al-Qur'an. Nyang keudua, nyang sering tadeungoe-deungoe, sabe-sabe tadeungoe, yaitu ayat Al-Qur'an, "Innal insana lafi khusrin." Keubiet-keubiet, beutôi-beutôi manusia nyoe sunggoh lam rugoe. Setiap yang namanya manusia nyang lahé u donya nyoe pada dasar jih menjadi rugi, rugoe. Barô hana rugoe, "Illalladzina amanu," keucuali ureuëng-ureuëng nyang beriman. Tapi han sép ngon iman tok, "Wa amilus shalihat," nyang keudua beramal saleh. "Wa tawasau bil haq," saling berwasiat dan mengajak kepada hak, kebaikan dan kebenaran. "Wa tawasau bis sabr," dan saling mengajak untuk kesabaran. Arti jih peue? Apabila geutanyoe hana tapastikan droe teuh beriman, hana tapastikan droe teuh, tadapati droe teuh ureuëng nyang tem beramal saleh, óh lheueh nyan saling mengajak kepada kebaikan dan saling mengajak untuk udeb di dalam kesabaran, maka kehidupan nyoe sia-sia dan rugoe. Maka maséng-maséng geutanyoe jeuet taukur droe keudroe teuh, peue geutanyoe ka itamong di dalam teubiet dari keulompok nyang rugoe, nyan maséng-maséng tatuoh droe keudroe teuh. Keumudian, na hadis Nabi saboh teuk. Peue neupeugah lé Nabi, "Kullukum dhal." Kamu semuanya itu sesat. Makna sesat, perjalanan udeb nyoe berujung u neuraka. "Illal alim," kecuali ureuëng alim. Dalam hadis nyang laén neupeugah, "Kullukum halikun," kamu semua itu binasa. "Illal alim," kecuali ureuëng alim nyang na iéleumé. Meusambong lom, "Kullul alim halikun," mandum ureuëng nyang na iéleumé binasa. "Illal amil," kecuali ureuëng nyang beramal ngon iéleumé. Na iéleumé tok hana sie-sie. Amal nyang lagée iéleumé. Ureuëng nyang beramal, "Kullu amilin halikun." Ureuëng nyang beramal pih mantong bahaya binasa lé, kecuali ureuëng nyang ikhlas. Jadi, keuneulheueh buet iéleumé, nyoe hana iéleumé nyan phon hika aju, phon kon aju ka hana harapan. Lheueh na iéleumé pih mantong meurisiko cit, meunyoe hana taamal lagée iéleumé. Ureuëng amai nyan pih gohlom jikeubuet cit, meunyoe hana beutôi-beutôi ikhlas. Arti jih peue? Pastikan phon ilée beusép iéleumé nyang peuwajéb lé Allah. Lheueh sép iéleumé, taamalkan seusuai ngon iéleumé. Óh lheueh taamal, hana teurimong silom lé Allah. Gohlom beuruntung nyoe, mantong bahaya, keucuali lé ta-amal nyan beu-ikhlas. Maka, watée tapike-pike meunan, watée tasadari meunyoe biet tareunungkan, langsong deuh lam pikeran teuh, "Meunikmati roh manyak uroe nyan, kok bahagia. Nyoe ka taudeb aju-aju, watée taingat keu maté, susah teuh. Nyang na mangat watée tuwoe teuh. Lheueh nyan taudeb pih susah, tamaté pih hana tijeuet. Cuma alah na laloe teuh, hana teuingat teuh, kureueng sadar sagai. Nyang keuh hinan, na hinan teunang." Geujeuet peugah, meunyoe binatang nyoe isadari, isadari lagée peue iteupeue teuntang peue lheueh maté nyang teujadi bak manusia, hana tareumpok saboh binatang pih nyang tumbon. Susah. Leupah yo. Mai tanyoe ureuëng, adak peue tapeubuet, hana susah teuh, keng-keng gohlom teuh. Kadang-kadang iéleumé hana, seumayang tan, sapu hana, keng-keng gohlom teuh, biasa mantong. Pakon hana tateupeue peue akibat bahaya keu depan? Peue sabab lagée nyan? Peurtama, kareuna ghaflah. Tanyoe nyoe laloe, hana teuingat teuh. Malah kadang le hana tateupeue peue nyang akan tahadapi seuteulah takeubah donya nyoe. Maka teunang mantong. Maka Nabi neupeuingat, peuingat bak hadih laén, "Meunyoe gata tateupeue lagée peue nyang lôn teupeue, nyan pasti tamong keudroe teuh sabe-sabe." Hana teumé khém. Ci taingat keujadian watée Fatimah wafat. Fatimah, aneuëk Rasulullah, peurumoh Saidina Ali. Nyang mungken tanyoe ka tatu'oh, tadeungoe ceurita wafeuet Fatimah. Peurtama, nyoe seujarah Fatimah wafat. Di saat Hasan ngon Husein mantong ubeuet-ubeuet, gohlom jeuet manoe keudroe, payah neuseumanoe lé Fatimah. Jadi, bak saboh saat Fatimah mulai sakét. Kareuna Saidina Ali ureuëng nyang cukup sibuk deungon peujuangan Islam, mungken kayém hana i rumoh dan geurelakan suami jak beujuang peujuang agama. Bak saboh saat Fatimah sakét. Seumaken brat sakét, timoh firasat bak Fatimah, gobnyan hana panyang lé umu. Neuteupeue lewat makrifah lam até, neupeuteupeue lé Allah bahwa hana treb umu. Lam sakét nyan neuéh di ateueh tika éh. Hasan ngon Husein duek bak binéh nyang mantong ubeuet. Neukalon lé ateueh aneuëk neuh Hasan nyang mantong ubeuet. Neukalon ateueh Husein nyang mantong ubeuet. Timoh peurasaan, lôn hana lôn teumé. Peurayeuk ahai aneuëk, mak akan woe bak Allah. Hasan ngon Husein nyang mantong ubeuet watée nyan, hai maklum lah aneuëk miet, mungken antara muphom ngon hana muphom. Dudoe teuingat Fatimah. Bah, lôn seumanoe keuneuk lheueh. Neumat bak jaroe Hasan ngon Husein deungon tuboh nyang mantong sakét. Neumé umon jak seumanoe. Sira neuseumanoe, neukheun, "Alah aneuëk hai, alah aneuëk, hana teumé, sadoh sampoe rayeuk, mak akan neucok lé Allah untuk seulama-lama jih. Nyoe seuneulheueh lôn seumanoe." Maka seumanoe lah. Dudoe lheueh neuseumanoe neupeusôk bajée. Watée nyan langsong neuéh Fatimah ateueh tika éh. Hasan ngon Husein mantong ubeuet teuduek di ngiréng mak. Seumeuntara ayah Saidina Ali hana di rumoh. Watée teungoh keujadian, sidroe mak keuneuk meuninggai, dua boh aneuëk nyang mantong ubeuet di ngiréng. Jadi batuk Abu Dzar neujak Neukalon kondisi, teukeujot Abu Dzar, neuteupeue aneuk Rasulullah keuneuk woe bak Allah. Oh, po lôn, peue nyoe keujadian? Singkat cerita, Fatimah neutinggalkan donya nyoe seulama-lama jih. Tinggai dua boh cucoe Rasulullah, yaitu aneuk Fatimah, Hasan ngon Husein di mantong ubit. Paneuk tu'et cerita, lheueh tajhid, meulah keudeh bak kuburan. Watée trok keudeh bak kuburan, watée keuneuk tanom, neukheun lé Abu Dzar, "Hai kubu hai, nyoe zuriet Rasulullah, aneuk Rasulullah, ka teukeubah jasad bak kah hai kubu. Takdir Allah iteubiet suara, boh jawaban, lôn kon teumpat bangga-bangga soe yah. Ukoran inoe kon tanyong soe po aneuk, tapi soe nyang na amal, seulamat. Meunyoe hana amal, saban mandum teugantung soe yah aneuk soe po." Rupa jih, di saat phon takeubah donya nyoe, geuseumiyueb lam kuburan, roh tanyoe u alam barzakh. Sangat peunteng amal keubaikan. Watée nyan deuh hana yuem rumoh nyang tari nyang lagak, hana yuem pakaian, hana yuem fasilitas dunia. Nyang meuyuem adalah amal nyang neuteurimong lé Allah. Untuk neuteurimong lé Allah amalan tanyoe, pastikan peuet peukara bunoe. Peurtama, harôh beutôi-beutôi na iéleumé, kon ikot-ikotan. Iéleumé nyang meuhajat untuk setiap amalan nyang geutanyoe peubuet. Boh iéleumé ibadat zahir, apalagi iéleumé nyang meunyangkot ngon ibadat amal baten. Sehingga na lheueh sukses bak iéleumé, gagal bak beuramal. Macam tabeuet, macam iéleumé na, tapi han ék taterapkan. Iéleumé teuntang dengki, tapi teutap dengki. Tabeuet bak teukabô, tapi teutap teukabô. Tabeuet bak ikhlas, tapi teutap ria. Seuteulah beutôi tabeuramal, yaitu beubeutôi-beutôi ikhlas. Nyan ikhlas nyan tapeugah mangat. Teutapi untuk beutôi-beutôi jeuet keu ureuëng ikhlas leupah phé. Nyoe meusti cuntoh jih nyoe. Nyoe kamoe seumeubeuet ngon droeneuh beuet. Droeneuh na ikhlas dan beuet? Ikhlas. Ureuëng seumeubeuet? Ikhlas. Tapi tapeugah mangat. Sabab ria nyan gadôh ikhlas, nyan sisuai ngon nafsu. Ikhlas ureuëng beuet leubeh gampang daripada ikhlas kamoe seumeubeuet. Peue sabab? Potensi ria bak ureuëng seumeubeuet leubeh brat daripada potensi ria bak ureuëng beuet. Sehingga tantangan ikhlas seumaken rayeuk, seumaken brat tantangan ikhlas. Sabab ria nyan hana meucéh untuk mita harta tok bak tapeubuet ibadat. Mita pujian, mita gah, mita keutokohan, mita nama. Nyan atra trok latée. Kadang bak taniet phon taibadat ikhlas, dudoe trok keudroe ria nyan. Lam kitab Minhajul Abidin geupeugah lé Imam Ghazali, cerita na seubahagian ureuëng saleh geupeugah, peue geupeugah, "Kuntu lailatan fi waqti sahar fi ghurfatin ladai syari'atin aqra'u surata Taha." Lôn Bak saboh malam watée sahô, bak binéh jalan paih rumoh geuhnyan, teumpat geuhnyan baca, geubaca Al-Qur'an bak binéh jalan, geubaca surat Taha. Nyan geupeugah lé ureuëng saleh nyan. Keubeutulan rumoh geuhnyan bak binéh jalan. Watée falamma khatamtuha, watée ka geupeuseuleusoe bak seuneulheueh surat Taha, peunak teungeut geusiat. Teungeut geuduek nyan langsong teungeut. Hana treb teungeut. Lam teungeut nyan langsong deuh bak mata geuhnyan trok sidroe ureuëng. Trok sidroe ureuëng geutreun dari langét. Geudong ikeue geuhnyan laju. Nyan lam teungeut siat nyan. Teugeudong bak keue geuhnyan na keureutah catatan amalan bak jaroe. Lam keureutah nyan meutuléh ubena surat Taha nyang geuhnyan baca. Óh lheueh nyan di bawah tiep kalimat geutuléh pahala. Mulai dari baca bismillah, tiep kalimat dari ayat meucantum, nyoe kalimat nyoe dek meunoe pahala, kalimat jih meutuléh pahala. Na catatan pahala mandum. Keucuali bak saboh kalimat kosong. Laén mandum yub na pahala, nyoe na pahala, jih na pahala, tapi na saboh kalimat li meunan plong, hana meutuléh pahala. Watée geukalon meunan, geutanyong, nyoe mandum-mandum tiep kalimat geutuléh 10 keubaikan, 10 boh hasanat. Watée geukalon bak saboh kalimat hana, maka geukheun bak ureuëng nyan, nyan lam teungeut geusiat. "Wallah, qara'tu hadzihil kalimah, wa la ara laha thawaban. Wa la araha utsbitat." Demi Allah, nyoe kalimat nyoe lôn na lôn baca bunoe. Nyoe pakon hana pahala? Laén na goe. Pakon saboh kalimat nyoe hana pahala? Dan hana jumlah pahala nyang geutuléh nyan. Geukheun lé ureuëng bunoe nyang ka ideueng geuh, "Beutôi, nyan droeneuh peugah beutôi. Beutôi droeneuh na neubaca." Dan droeneuh na neubaca, dan kamoe ka lheueh tuléh nyan. Nyan pahala ata kalimat nyang kosong nyan ka lheueh meutuléh. Cuma, watée meutuléh nyan kamoe na panggilan dari pihak Arasy. Trok teguran dari pihak Arasy, geupeurintah untuk sampôk ata nyan. Pahala di bawah satu kalimat nyan geuyue sampôk suara dari peurintah dari Arasy. Wa asqitu tsawabaha, sampôk dan gugurkan pahala. Maka kamoe sampôk. Nyan geukheun lé ureuëng nyan, karena ka peurintah sampôk, kamoe sampôk. Peue ka lheueh kamoe tuléh. Watée nyan, fabakaitu fi manami, lam teungeut nyan geumong. Lam teungeut geumong. Mo biet-biet ju lam teungeut, kon mo peurumpok. Wa qultu lima fa'altum dzalika. Dan lôn tanyong geucit that geuhnyan, pakon droeneuh neujak sampôk ata nyan? Peue sabab neusampôk? Geupeugah teuk, "Marra rajulun farafa'ta biha sautaka li ajli, fadzahaba tsawabuha." Karena watée droe teungoh neubeuet, karena bak binéh jalan meulewat teuk ureuëng. Watée lewat ureuëng, neupeurayeuk su, neupeudeungoe keudeh. Ya, neupeuleuba lôn teungoh kubeuet nyoe. Mangat peudeungoe bak ureuëng laén. Nyang keuh karena nyan kamoe payah sampôk. Tu laporan, nyan hana ikhlas jih. Sampôk. Ka sampôk. Fadzahaba tsawabuha, ka gadôh pahala. Peue sabab? Ya. Maka geupeugah, pahala nyan cukup jai, tapi syarat beuneuteurimong lé Allah, tapi syarat beuneuteurimong beukabul. Pahala la ilaha illallah sikrek takheun, Leubeh meuyum dari bumoe dan langét dan asoe bumoe asoe langét. Pih syarat beukeuneuk teurimong lé Allah. Meunyoe ria, hana teurimong. Geutanyoe bak mita-mita hayeue bak gob, mita pujian, nyang keuhinan abéh reuloh pahala teubina, padahai leupah jai pahala nyan. Pahala jak beuet leupah jai, fadilah jak majlis taklim leupah jai, fadilah seumeubeuet leupah jai, tapi teupapoe mandum. Pakon? Pakon hana ikhlas? Na tatuntut selain daripada ridha Allah atau pahala akhirat bak tapeubuet ibadat. Kadang na 70 thon taibadat, abéh hanya siminét sagai ngon ria. Hana bahaya? Pak, bahaya. Itanyoe nyan meunyoe gohlom tapeugah bak gob hana mangat thon. Ha, sehingga peugah lom kejadian, kejadian Sufyan Suri. Jak beutamu bak saboh rumoh, bak sidroe ureueng. Trok sidroe ulama besar, sufi, aulia Allah, geujak beutamu bak saboh rumoh. Dan sahabat ramé-ramé, sahabat Sufyan Suri, murid-murid Sufyan Suri ikot jak meujamé bak saboh rumoh. Jadi, po rumoh nyan, watée ka na jamé, peue geukheun keu jamé? Faqala li ahlihi, geukheun bak keuluwarga, "Hatu tabaq lalladzi ataitu bihi fil hujjatil ula." Hai, kacok tabak kamé keunoe, kata. Tapi tabak nyang kon haji phon lôn puwoe. Tetapi balladzi ataitu bihi fil hujjati tsaniyah. Tapi ata tabak talumpuih haji keudua. Peue tujuan gobnyan keuneuk peugah, "Hai lôn, bèk neupike sigoe kujak u haji, wagoe." Tapi cerita tabak. Boh meudeh ju cok tabak, cok tabak mantong pun daleh kaji. Padahai keunan peureulèe cerita, nyang peureulèe keuneuk peugah droe, keuneuk peugah droe, lôn na kujak u haji beuh, kon sigoe. Fanazara ilaihi Sufyan. Geukalon ateueh gobnyan lé Sufyan Suri. Watèe gobnyan peugah haba. Peue kheun, "Qad afsada alaihi bihadza hajjataihi." Ka ipeureuloh lé sinyoe dua boh haji. Peue sabab? Gobnyan cari pujian, cari nilai bak manusia lewat ibadat. Na bagaih reuloh ibadat teuh, gara-gara ria. Jameun bak tapeusapat péng leupah hék teuh. Lé nyan waiting list lom. Meuthon-thon tapreh. Oh lheueh nyan watèe tajak keudeh jrat lom. Sak-sak bak tawaf, sak-sak nyoe jrat keudeh. Na nyang rhot sakét teuh lom. Bak tawoe u gampông, siteungoh minét phak mandum. Gara-gara gadôh, karena gampang that peugadôh ibadat. Ngon ria nyan, ngon lidah sagai. Tapi meunyoe tapeugah hana niet untuk mita gah, nyan hana ria. Kon untuk mita nama, kon mita pujian, kon mita nilai bak ureueng lewat ibadat, nyan hana peue-peue adak tapeugah. Tapi meunyoe reutak-reutak geutanyoe, teuleupah hawa teuka tanyan. Ilôn ikhlas. Hana ikhlas, ibeudôh keudroe, trok keudroe tanyan. Hana tarencana. Di gob cerita, itanyoe cerita tu. Ya. Hana meusoe tanyong pih. Di gob itanyong tan ka tacerita, watèe lôn tawaf meunoe, tawaf meunoe. Padahai keuneuk peugah, lôn keuneuk jak haji beuh. Ya. Nyang teupeue nyang hana nyan lampôh até nyang peugah nyan. Na bahaya nyan? Bahaya. Hék tabuet ibadat reuloh siat kan. Maka ikhlas nyoe hal nyang paleng penting tajaga supaya nilai balasan ibadah nyan nyang cukup rayeuk bèk gadôh. Sabab ibadat nyan kon cuma le jih, tapi beureuséh jih nyang paleng penting. Lagèe peugah, soe nyang kheun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir, nyan khairun minad dunya wa ma fiha. Pahala jih hana trok siteungoh minét tabaca. Atau siteungoh minét sagai. Habéh watée, pih hana trok. Tapi meunyoe neuteurimong lé Allah, pahala jih leubeh baik dari dunia dan isi dunia, sidub bernilai amal kebaikannya. Tapi syarat bersih, bék kuto ngon ria, yaitu hana ikhlas. Maka usaha até beuikhlas nyan hal nyang terpenting. Maka neupeugah lé Nabi, singoh udeb agama nyoe biqaumin la khalaqa lahum, deungon kawöm nyang hana akhlak, teumasok hana até nyang ikhlas. Maka di malam nyoe sangat beuruntung tanyoe taduek malam nyoe inoe. Pertama, Allah neuteukeudi lôn lôn peugah ata nyan. Nyang keudua, beuneuteukeudi lé Allah, tanyoe beubeurseumangat mandum memiliki hati nyang ikhlas. Peue nyang tapeubuet hana peungaroh, boh dicela, boh dipujoe lé manusia, boh hayeue bak manusia, nyang peunteng meuyum bak Allah, nyan nyang beuruntung. Pakat meunan? Alangkah bangga dan bahagia tanyoe meunyoe neubi lé Allah taufik mampu tamiliki hati nyang ikhlas. Hati nyang ikhlas nyoe keuh sumber keubahgiaan tanyoe, sukses dunia akhirat. Di tanyoe bék galak-galak that, pujoe gob, bék yue caci lé ureuëng lah. Tapi bék cit lagée si panteue alée tanyoe. Tatak han paro tacarô na malée, ulok-ulok bék di. Nyang penting ikhlas karena Allah. Cuma ileumé ikhlas nyan payah tabeuet, nyoe malam nyoe pane beuet. Cerita sagai. Beuet lom nyoe bak gurée-gurée nyang peubeuet. Hai tapeubeuet gob mangat ikhlas droe-droe teuh. Kan? Karena droeneuh nyang tukang beuet nyoe leubeh seulamat untuk dapat ikhlas ngon kamoe tukang seumeubeuet. I kamoe nyoe leumbong geuda. Hai jeuet keu gurée. Lheueh ria mong lom. Hai gara-gara icong jaroe watée. Tapi kira watée ka meusaboh lam syeuruga gob lam nuraka mandum. Ha? Padahai kai timoh teukabu inan. Kai pah bahaya lom. Kai timoh ria inan. Hai droen ureuëng buet peue ria, di keudeh droen ureuëng bangai mah, nan ya buet keu tawadum droe di sila, i kamoe pane na. Goyeu. Peugah pahala leubeh leumeh kop, kop jai, pi teupapa mandum ria deh. Kadang jeuet peureulée hawa keudroe hawa keudeh. Jadi nyoe persoalan bersama, persoalan ikhlas nyan kon persoalan tak tanyoe. Ureuëng aulia Allah teumakot geuh hana ikhlas. Makin brat gét ureuëng, makin yo keudroe, makin geurasa droe geuh hana ikhlas. Nyang pike-pike droe ikhlas geuh tak tanyoe. Pah gét-gét pike droe. Keujeuet lagée Haris Muhasibi. Meunyoe jitudoh lé ureuëng gobnyan ria, nyan cocok bah, sit lôn ria. Pakon? Karena ria nyoe le that tingkatan. Na ria nyang paleng halôh, nyang han tarasa, tapi ria singoh Allah geupeuleumah ata nyan droe dan hana teupeue. Nyang hana teupeue ka rata-rata ileumé geutanyoe, ureuëng ileumé leubeh 10 kali tinggi bak geutanyoe, teumakot geutakot na ria. Keujeuet aja dak peugah dia ka ikhlas dah. Cuma tameulakée bak Allah neupeumeu'ah mantong, ya Allah, nyoe keu jeuet teuh that-that bak ikhlas that, nyan teu'oh dia. Hai watée ibadat nyoe mandum-mandum ibadat kan? Watée malam nyoe taduek ngon ibadat. Nyoe kan? Aulia nyang na lam glé, aulia nyang na lam laôt beuribadah si mandum. Cukup hayeue-hayeue ibadah ureuëng nyan. Itanyoe ibadah si. Nyoe bina amai malam na malaikat teubeungoh geupeuék. Amai uroe teuseupôt geupeuék. Kirém keudeh u langét. Peuék mandum tanyoe lah kawan. Nyoe ibadat ureuëng nyan nyoe para aulia. Ureuëng hayeue-hayeue, kok hayeue-hayeue ibadat. Kok hebat-hebat. Lam kawan geutanyoe, na ibadat tanyoe, geuangkot lé malaikat. Gobnyan ibadat ureuëng nyan leupah meuyum, peureséh lagée ureuëng jak bak khanduri, bak khanduri bak istana raja. Nyang kaya-kaya mé kado, tanyoe pih mé cit jak bak khanduri mé kado. I ureuëng nyan teuh geumé kado. Keu kado gunci rumoh keu hadiah, rumoh keu kado. Cok gunci. Na nyang gunci moto. Itanyoe hana sanggob, nyang na ilikot moh ôn paku. Ha, nyang na ôn paku, boh panah brok punggong. Lôn neujak bak khanduri, nyang na nyoe keuh nyoe mé keudeh. Trok keudeh peusapat bak teumpat kado. Teupeusapat igob kado, na nyang cien, na nyang méuh. Iniréh nyan na ôn paku tanyoe. Nyan malaikat keuh geupeuék leubeh-leubeh. Nyan meusé na droe teuh ideh geutanyoe nyoe supo nyoe, hana tajak peugah hana lom. Ya, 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 supo amai nyoe, gata brok-brok du keuh. Supo topoi, nyan pasti tameuthom bèk kapeugah-peugah nyan, hana lom malèe teuh. Tidak tagoe. Sehingga Atha As-Sulami, Atha As-Sulami, gobnyan ureuëng nyang paleng teumakot, takot hana beutôi amalan gobnyan teungoh watée neupeuriksa lé Allah uroe akhirat. Sehingga buet gobnyan cop-cop ijée, peugöt-peugöt ija. Bak di uroe pikeran, nyoe lôn peugöt ija beugöt that. Ha, supaya yum jih beugöt meuhai. Meunyoe beureukan siuroe lheueh sikrek, atra nyan limong uroe barô lheueh. Harapan jih, yum jih beusangat meuhai. Lheueh geupeugöt geumé ju keudeh bak toke. Trok keudeh bak toke, nyoe geuharab nyoe beureukan yum 100.000, nyoe na yum sang 600.000. Bareh geujok bak toke, bak awak ahli kalon ija, ipeugah teuk, "Oh, kon meunoe nyang meuhai nyoe, salah, ideh salah." 50.000 jeuet. Nyang geupreh biasa beureukan nyang biasa 100.000, nyoe geuharab 600.000, kai lakée 50.000. Watée lakée 50.000, ah, geumoe. Meusoe-meusoe geumoe. Cuman sidroe ureuëng hebat moe hinan. Ié bak toke nyan ka hana meu'oh, keu kalon gob pike peue peulaku teungoh nyang gaya boh ya. Hai Teungku Atha, hai bèk neumoe malèe lôn, pike gob teuntang lôn wilayah droeneuh peue lé masalah murah that lôn lakée hana peue-peue ka keuh lagée droeneuh kheun laju. Nyang bèk neumoe, neumeu'oh sagai lôn kalon gob. Man lôn lakée yum sisuai nyoe kualitas jih hana gèt, lôn salah neupeugah. Lôn jaweueb lé ilôn kon lôn moe kareuna murah yum ija. Nyan tinggai geupeulaén. Pakri amalan lôn uroe nyoe nyang lôn anggab leupah paih, leupah beutôi, watée trok uroe akhirat ka geupeugah salah rata-rata gob. Kiban taneuk gisa lom taneuk peurbaiki. Ija nyoe nyang salah, jeuet lôn puwoe rumoh lôn peurbaiki. Tapi meunyoe deuh amalan tanyoe hana beutôi deungon uroe akhirat, peue na jeuet tawoe keunoe donya tapeurbaiki sigoe teuk, taduek sigoe teuk. Hana mungken. Maka, mita ileumèe yang berkaitan dengan ibadah dan amal hal yang terpenting. Oh, tanyoe ka tuha, ka keuh hantom panyang umu, ka keuh takarat jih watée tuha. Maka teulat bacut, kiban taneuk peugöt soe göt tan. Alhamdulillah. Tanyoe husnul khatimah. Tapi nyang muda-muda, alangkah bahagia. Watée muda, udeb rayeuk lam ileumèe. Sabab apapun cerita, akan trok beuh bak saboh saat meunyeusal hana ileumèe. Akan tarasa peunyesalan trok watée jih singoh bak saboh saat hana amal. Supaya bèk meunyeusal. Alangkah bahagia apabila aneuk-aneuk geutanyoe lahé di lingkungan nyang na peuduli keu ileumèe. Nyoe uroe nyoe, nyoe geutanyoe ureuëng ka teulat lahé. Nyang na-na aneuk meunyoe biet taseumiké keu aneuk hana teuho mumè pih. Hana teupat meutuju pih. Tapeuduek inoe ka icok sabu-sabu, tapeuduek ideh ka icok lé pula, hana teuho mumè pih. Pas susah teuh keu aneuk teuh. Ka ya? Alangkah bahagia meunyoe aneuk tanyoe lahé lam lingkungan pencinta ilmu, seumangat ilmu. Meunyoe that rayeuk teuh, hai lôn keu ureueng jak-jak. Na ureueng jak meureumpok ngon tanyoe ka tuha geuh. Meungadu, ilôn na leupah meunyeusai. Peue meunyeusai? Teulat that sadar geuh. Pakon teulat? Pane na salah mak ngon yah. Lé manyak, nyang na geuteupeue geuh nyan, yue jaga iték, yue jaga manok, yue jak beuet hantom yue. Sehingga geukheun bak ma, "Teusalah droeneuh nyoe. Hai ka lheueh kuyue batak keu han katé, meudeh ka neupoh lé mon. Nyan teutuha pula. Ka lheueh lôn batak ka neupoh lé mon, meunyeusai." Tapi, aneuk nyang gét geudidik lé ureueng chik, peuduli beujih beuna ileumèe, memang bawaan aneuk miet cit bosan. Jih mantong muda, malah mantong manyak cit bosan. Beurigén ni. Tapi singoh bak saboh saat, sidroe akan iroi mata, "Untông nyan mak lôn. Untông nyan ayah lôn. Meuhan lôn ka tuboh hana ileumèe, untông gét geujaga." Aneuk nyang tadidik watèe ubeut. Ureueng chik nyang geugiring aneuk untuk keubaikan, pada saboh saat akan teuharu di roi mata teuingat keu jasa mak, jasa ayah. Aneuk kadang mata ubeut mangat lagèe seunang jih bah meu'en-meu'en keudeh, lagèe hawa jih, tapi bak saboh saat disesali ureueng chik. Kareuna gobnyan lagèe nyan, maka lôn lagèe nyoe. Aneuk ureueng jih sukses kareuna gét mak ngon yah. Kareuna lam rumoh tangga sukses dan gagal teugantung tim ses. Ketua tim ses, yah. Ha? Waki, mak. Meunyoe paih tim ses, meunang. Lewat. Meunyoe hana paih tim ses, ka geuh. Hana kursi, hana meurumpok kursi, kuluci. Iga meurumpok kursi deh, iga nyang payah kursi keudè kupi meurumpok. Paih, hana paih tim ses. Maka, ha, teupeuriksa, pakon nyoe sukses, pakon jih berhasil, atau teupeuriksa tim ses paih. Paih tim ses. Ladôm ka jeuet keu tim geuteupeue that. Ha? Nyang meunan ka jeuet keu yah, ka jeuet keu mak, hana geuteupeue yah mak. Ha. Salah cara didik. Ladôm buah didik sayang anak, atau sayang anak, tapeukeunal jih keindahan dunia. Tapeuturi jih mall, tapeuturi keu jih Kentucky, alasan sayang anak. Watèe dudoe eumpeuen saja-saja lam ulèe. Nyoe droe paih masalah biasa droe ngon ureueng inong. Di kamoe ureueng agam, biasa ladôm droe, meunyo tinggai si aneuk miet keu ureueng inong. Geujeuet meunyoe paih ureueng inong, nyan aneuk paih. Ha, karena ureueng inong pabrik ureueng keu ileumèe nyan. Sekarang pula meunan, dari manyak saja ureueng inong. Nyang keuingat neupeugah lé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad." Ureueng inong nyoe tameh nanggroe. Meunyoe reuloh ureueng inong, reuloh nanggroe, reuloh generasi. Meunyoe gét ureueng inong, gét nanggroe. Adak duek hebat ureueng presiden donya jeuet ma teutap inong. Kan? Peue na ureueng watèe nyang hayeue-hayeue nyan ma gagam. Na meunan? Aneh na, teutap ma. Peue hayeue that ureueng agam. Hai, adak beuhayeue that ma geuh inong geuh. Maka tergantung. Ibu adalah guru pertama. Aneuk nyoe bahasa jih, bahasa, bagaimana bahasa seorang ibu. Makanan jih lagèe makanan ma. Nyoe lahé bak ureueng Aceh, nyan makanan kuah pli. Nyoe lahé bak ureueng Amerika, makanan pun laén lom. Lahé bak ureueng Batak, laén lom makanan, laén lom bahasa, tergantung gimana ibunya. Meunan cit pendidikan jih tergantung ibu. Maka, aneuk nyoe lé Nabi geupeurintah, hargai ibu dua kali harus lebih daripada hargai bapak. Geutanyong lé sahabat, "Soe lôn beubakti?" "Ummak, ibumu." "Soe lôn beubakti, Rasulullah?" "Ibu." Lheueh nyan baru berbakti kepada ayah. Maka na ureuëng geutamong syeuruga gara-gara aneuëk, gara didik-didik aneuëk. Tapi tamong neuraka gara-gara salah didik jih. Ha, geujak peugah lé Nabi, lhée macam manusia hana tamong syeuruga, walau na geuseumbayang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walau na geuék haji. Toh lhée macam nyan. Pertama, rajulun la yu'addibu ibnah. Ureuëng nyang hana geupeurunoe akhlak keu aneuëk. Hana geubi iéleumé akhlak keu aneuëk. Droe na geuseumbayang, droe na geupuasa, aneuëk terbiarkan tidak terdidik, terlantar. Nyan salah satu. Nyang keudua, ureuëng nyang hana cinta keu iéleumé. Hana galak keu iéleumé nyang diwarisi lé Rasulullah. Hana galak keu ureuëng ahli iéleumé. Nyan la yadkhulul jannah, hana tamong syeuruga. Walau na geuseumbayang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walau na geuék haji. Nyang keulhée han tamong syeuruga lom, rajulun fi qalbihi hasadun. Ureuëng até peundengki, hanjeuet sagai kalon gob seunang, hanjeuet kalon sagai kalon gob meurumpok nikmat, leupah seunang watée kalon gob susah. Watée kalon gob ka keumah rhot lam parék nyang cok, keumah keuh puah gob teungeut-teungeut, até peundengki. Maka nyan hal nyang penting, ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaina.